Ullumi decembarip ulluisa 13-iat tassaavorlu ulloq Santa Luciarfik. Nuussuup Atuarfianiippugut 4. klassinilu atuartut Santa Luciartut atagu takusaqarfigeqqiinnariartigit. Nuussuup Atuarfiani. Soqqammerpisi una? Santa Lucia. Santa Lucia oqaluttuassartaa nalunngilat? Ja. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ukiunngooq 300 missaat qaangiummata niviarsiaraqarsimavoq pinnerluinnartumik. Ateqarsimavoq Lucia. Taava anaanaavagut napparsimasuusimagami. Taava aanikuusimavaa imaattoq qanormaa. Imaattorniarluni. Iliveqarfimmi aasimavaa taava qinujartorsimagamik. Taava Lucia isuma eqqarsalersimavoq anaanaavagooq aaqqippat, pisatani tamarmi piitsunik tunniussagai. Taava anaanaa aaqqissimagami, pisatai tamarmi tunniussimavai taava, angutaataa katitussaasimagaluarami taava katitussaajunnaarsimoorami taava angutaataa kamalerluni sakkutuunut oqariartorsimagami taava Lucia aariarlunikkut, uuliamik tanissimagami ikuallatsinniarlugu. Taava ikuallanneq ajulermat savimik imaattorlugu toqussimavaa. Kapillugu. Kapillugu. Kaa, qanoq oqaluttuaq ilikkarakkit? Atuakkanik atuartarpoq. Atuffarissima. Santa Luciamut qanga piareersalerpisi? Novembarimi. Qiteqqunnerata missaani, ilaa. Ilissi aamma sungiusarujoortarpit? Santa Luciarassi nuannerpa? Ja. Anaana aamma aggersimasoq takivara. Tanngassimaarpit? Ja. Ilinniartitsisua qanga Santa Luciarnissaminut sungiusalerpat? Qanorlu? Tassa 4 A-ni 4 B-nilu ilinniartitsisoqatigiikkatta taava oqarfigilerpaannga Santa Luciartitsisussaavugut taava imaallunga. Aa! Tassa, novembarip qiteqqunnerani sungiusarluta aallartippugut. Sungiusallattaarlugit. Atuartuutit pikkorissimangaaramik, tulluusimaarpit? Ila, ila, ilaana. Pissangasorujussuugama. Imaat. Atuartunilluunniit pissanganerugama. Kisianni tassa takutitsilluarmata assorujussuaq tulluusimaarpunga. Nuannaarpit? Ilaana, assut. Juullimi pilluaritsi.